Hod te, Iesus, elegen, Pater, aphes autois ugar oidasin ti poiousin. Iesus autem dicebat: Pater, dimitte illis, non enim sciunt quid faciunt. Kai eipen auto: Amen soi lego, semaron meta mou esse en to paradeiso. Et dixit illi Iesus: Amen dico tibi, hodie mecum eris in paradiso. Iesus oun eidon ten metera kai ton mathiten paristota, hon egapa lege te mitri: Gunai, ide ho huios sou. Eta lege to mathite: Ide he meter sou. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Peri de ten enaten horan aneboesen ho Iesus phone megale legon: Eli, Eli, lema sabachthani? Teutestin: Thee mou, Thee mou, hinati me enkatalipes? Et circa horam 9 clamavit Iesus voce magna dicens: Eli, Eli, lema sabachthani? Hoc est: Deus meus, Deus meus, ut quid dereliquisti me? Meta tuto eidos ho Iesus hoti: Ede panta tetelestai, hina teleiothei egraphe lege: Dipsao. Postea sciens Iesus quia iam omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura, dicit: Sitio. Hote oun elaben to oxos ho Iesus eipen, Tetelestai, kai klinas ten kephalen paredoken to pneuma. Cum ergo accepisset Iesus acetum, dixit: Consummatum est, et inclinato capite tradidit spiritum. Kai phonesas phone megale ho Iesus eipen: Pater, eis cheiras su parathithemai to pneuma mu. Et clamans voce magna Iesus ait: Pater, in manus tuas commendo spiritum meum.